Nii, mis plaan meil täna on? Teatakse videote. Ja, a mis te ettevalmistuseks tegite? Tegime kaardid! Mitte midagi. Ehk siis flyerid. Jah. Sellised ägedad flyerid ja mis me nende flyeritega teeme? Jaotame ära linna peal. Jaotame linna peal vana inimestele ja... Isegi politseinikule. Jah, täiesti suvalistele inimestele ja siis... Vaatame, kuidas nad reageerivad, on ja? Jah. Ok, aga hakkame liikuma. Davai, tšau! Kes läheb nüüd esimesena? Poisid? Oota, üks juba läheb vist. Näed, seal on üks naine. Mine pakku. Ei, tema peale. Ja on mul veel. Tere, õpetada. Thank you.
ma ei ole Põltsamaa inimene, sellepärast ma ei saa tulla teile kunstikooli. Muidu ma tuleks küll teile sinna kunstikooli vaatama, nii vahva ju. Kui vaata, kes siin on. Kool. Kui siin pakla ei ole Põltsamaa. Vaadake otsi. Kes on tahal? Küsige kõva öelda, kes on tahal. Oh, ma olen siis jah pitsa. Ma olen taksutüübile. Ma ei julge. Kuidas teile tundus, kas inimesed võtsid hea meelega vastu need kaardid?